Uzongena emngxunyeni uphepha umngxunya. Haleluya. Amen. Ayivakali news. Inyoka. Haleluya. Amen. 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 Iphepha. Phepha imigibe. Phepha amadimoni. Phepha ama-devil worship. Phepha ii-friends ezirongo. Phepha abantu abangathethi le nto uthetha yona. Phepha abantu abangenzi le nto uyenzayo. Phepha abantu abangafuni le nto wena uyifunayo. Phepha abantu abangakuncediyo ebomini. Phepha. Phepha iintshuntshe zikaSawule. Andanoba video iyaqhuba ndiphinde ndiyashumayela. Haleluya. Iyaqhuba. Amen. Amen. uDavide uzama inkosi wazinceda wathini ngophepha ebenawo uba hayi yabona ke lo mfazi ndamqhekeza amanqindi ntonokhela ntoni uphepha hayi laa mfazi kaloku ndihlula kodwa wazinceda ngantoni ngophepha. Haleluya. Amen. UDavide ikhona indawo wathi kum heyi.